nomber ta Velvet Zoe Ramos, mi ta un artista visual interdisciplinario. Mi ta traha hopi ku diferente materialnan, diferente disiplinanan, pero awe mi ta presentando Interlasado Paralel y esakinan ta obranan di klei, di cerámica y tambe pinturanan, pero pintura no traha ku pintura sino ku material natural. Y tambe video projection. Interlasado pa mi kier men cu nos tur ta conecta y nos nos no por desconecta na otro. So e idea cu tin un origen of cu tin un fin no ta existi pa mi. So den e manera ey E interlasado ta, si mi por dunele un visual anecdote, ta e rais ta touch e tera, pero e no kerment ku e ta e komienso, sino e ta bai na e tera pa konosé e mycelium, e microorganismsnan ku ta den e tera. Dus bo nunka ta bo so, e raisnan nunka ta bin fe nada i e no ta kaba na nada. I p'esei mi ta gusta e palabra interlaced. Ku bo manera un tela, bo no bo no ta un solamente un hilo, sino bo ta parti di un whole. Bo ta parti di henter e weave of henter e interlaced. Bo ta intrínsicamente conectá na otro. Mi connection ku interlasado e manera práctica e ta usa hopi e símbolo di e simia brotando of e simia sacando su blachi y su rais. I des esei si ta inspirá dor di naturalesa, no solamente pabia di e simia, sino tambe pabia ku mi ta gusta traha ku tera, ku klei i ku kosnan natural, gras, yerba, kosnan ku mi haya rònt di mi kurá i den mi hòfi. Mi ta gusta traha tambe ku hopi di mi hòfi su harvest. I mi ta siña di esei tambe, ta di mi tur dia i mi gusta e manera simbolo, dus desde simia pa harvest i tambe compost i kon kos ta bai bek na tera, kon nos tur ta bai bek na tera. Mi ta artista no matter kiko mi hasi, dus mi tin e privilegio di por hasi loke mi ta hasi i mi ta un artista desobediente pasobra mi no ta gusta keda ku un disiplina so. Pero si mi ta trahando den ofisina mi ta keda un artista pasobra e ta keda den mi e ta den mi brain function e ta den mi manera di pensa ku tur kos mi por. E craft y en especial ceramic pottery dus e tin su trabou riba su mes dus p'esey mi a bay den cierto bukinan mane un cu mi si por bisa ta e eternal debate entre art and craft dus esey tambe a inspira mi hopi dus pa traha e tekst y atrobe no eleva dus e trabou di clay cu mayoria di no solamente na Aruba pero si nos ta bay den por ehempel Colombia, Mexico, Venezuela dus tin echt un grupo grandi di artesanonan cu ta traha pottery clay ta esencial tambe pa pa Henter e comunidad bin comprende y tambe haci preguntanan, no? Pues esey tambe ta parti di di e di e interaccion y di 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 e exhibicion, no? Con e ta traha un exhibicion cu no solamente ta bin pa djis wak y that's it. No solamente parti di mi trabao como curador, Sino tambe e trahe museography caminda bo ta pone analisa cada un di e obranan con e ta bay mustra miho y con e ta bay papia un cu otro no paso ya nos nos a pensa e setup aki e ta traha bon tambe pa publico por cana entre un y cu otro dus e juxtaposition tambe di e pinturanan cu e obranan di clay. Dus ya mi lo bisa tambe e mesanan ta ta un statement, no? Un statement di e artista pasobra nan nan ta design di velvet. Dus e ora ei tambe tin. e otro parti, no? Cu no solamente ta locual bo ta wak, sino e obranan riba kico nan ta sostene, no? Dus e mesanan, e luznan, dus e ta hunga un rol cu tambe ami ta purba di set up y ponele tambe na e gusto di Velvet. Nos tin cu pensa tambe den e dinamica, no? E dinamica di e publico y e dinamica di e space tambe. Mi anhelo ta pa sigui explora diferente material cu mi ta sinti ta conecta na mi. Actualmente mi ta trahando cu clay y mi lo kier bira un mehor trahando cu clay. Mi lo kier descubri mas e disciplina ey, conoce mas y tambe conoce clay di Aruba. Aparte esey mi ta sigui den hopi otro cos. Mi ta trahando film, mi ta scribiendo, tambe mi ta traha cuminda. Mi kier tambe sigui den pintura, mi kier haci scala grandi y chikito di pintura y usa pigmento natural tambe.